Voici la baleine la plus triste du monde. Surnommée 52 Hz, cette baleine émet des chants trop aigus pour être entendue par ses congénères. Depuis plus de 30 ans, elle nage seule, sans réponse à ses appels. Mais alors, pourquoi ? Eh bien, l'hypothèse la plus probable serait que cette baleine soit en réalité un hybride, le résultat d'un croisement entre deux espèces différentes de baleines, ce qui lui a permis de chanter sur une fréquence différente des autres espèces. À l'heure actuelle, c'est la seule baleine connue à utiliser cette fréquence. Triste, on est d'accord. Mais cette baleine pourrait avoir de nouveaux copains, et oui, parce que les chercheurs sont très intéressés à l'idée de percer tous ses secrets. Abonne-toi!